menarik banget dari episode sebelumnya, yaitu dimana kita berbagi cerita tentang kuntilanak. Ini dia, kali ini gue mendapatkan cerita kuntilanak dari Pet, dikasih lihat sama temen. Dan menurut gue ini yang paling serem dari semua cerita yang lo kirim. Makasih banget, tapi ini yang paling serem. Gue bacain ya, gue nengok ke komputer sebelah situ nih sambil ngeliat. Hahaha, oh nanya, oh jadi begini ceritanya. Sekitar jam 45 AM, seorang teman berjalan pulang dari Cipete menuju daerah. Nah, tepat di perempatan antara Kali Kemang lagi nunggu ada seperti yang merambat ke bawah.